Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormati Niniak Mama serata dunsana nan basamo baik di kampung ataupun di rantau, jo salam sajo yang memuliakan. Basu kita balik dalam uraian adai nan nampak pada kesempatan nan baik ko Ambo akan mencuba menyampaikan tantangan kato nan nampak. Kato nan nampak terdiri dari kato pusako, kato mupakai, kato dahulu dan kato kemudian. Angko pada kesempatan ko kita akan mencuba menguraikan tantangan kato pusako. Jadi mengenai kato pusako ko, menurut para ahli jumlah kato pusako ko lebih kurang ada 15,000, bahkan lebih daripada itu. Kato pusako ko terdiri dari bermacam-macam bentuk. Ada kato pusako ko berupa pepatah pepatitih, peribahasa, pantun pusako, andai, bidal, mamang, ibarat dan tambo. Jadi kato pusako yang berupa peribahasa atau petatah petitih, misalnya ndak do kusik ndak selesai, ndak do karuh ndak janih, adai diisi limbago dituang, adai sepanjang jalan, cupak sepanjang batuang, papucuk sabana bule, baurek sabana tunggang, janji biasa mukir, titian biasa laput, kok tempik nak di atas, kok tak kurang nak di luar, bariak tando ndak dalam, bakucak tando ndak panuh, elok diambil juetongan, buang diburuak, buang buruak dibuang je mau pakai, diagak mangko diagih, dibalik mangko dibalah. Dan itu sebagian merupakan contoh-contoh kato pusako yang berupa peribahasa atau petatah petitih. Ini kita akan mencuba menyampaikan tantangan bantu kato pusako berupa pantun pusako. Misalnya orang gadih bakarik kuku, dikarik pisau sirawi, perawi batuang tuonyo, batuang tu ambil ke lantai, nagari bampek suku, dalam suku buah-buah parui, kampung diagih badan tuo, rumah diagih batu nganai. Contoh yang lainnya, semucak mati terambau, kaparak membawa ladiang, lukulah pau kaduonyo, adai jusarak di Minangkabau, seremon awa dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Dan contoh pantun pusako yang lain, kayu madang diulu, pabuah pabungo balun, merantaulah bujang dahulu, di rumah pagono balun. Mbak berayun menuju pantai, nyatolah riak menuju tapi, indaklah guno jadi orang pandai, kalau hidup indak berbudi. Dan itu merupakan sebagian dari contoh-contoh kato pusako yang berupa pantun pusako. Dan bentuk-bentuk kato pusako yang terdiri dari andai, bidal, mamang, ibarat dan tambo akan kita uraikan pada kesempatan yang lain. Engkau bentuk-bentuk kato pusako yang berupa patah petitih dan peribahasa ataupun pantun pusako, itu baru contoh-contoh sebagian kecil. Sekian saja dari Ambo. Pada kesempatan ku Ambo banyak salah dalam kata-kata, salah dalam bersikap, dan salah pula merhatian tentang salah pula mengucapkan dan merhatian tentang kata-kata pusako tadi. Kau dak janjang Ambo naik, dak ditangguh Ambo turun, tuah pengliu tak isi martabat tangku kau tak singguang, tak kira jalan kapai, tak kira jalan kepulang, nendak diangan disengaja. Ini mama indak tak pemuliakan, kawan sama kadang kurang tak ragui. Kalau seandainya sempit nak tagak jo isinya, kantang dak tagak jo lanjuangnya, adik nak tagak je limbago. Tapi baalah mengatakannya, dak do gadiang dak rata, dak do manusia dak salah. Begitu pula kepada badan diri Ambo. Pada kesempatan nan baik ko, Ambo mengucapkan banyak maaf. Diminta banyak-banyak. Rilah diarok gadang-gadang,
kepada beliau dan bersama. Banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.